Коммуналлӑ хуҫалӑх халӑх хушшинче яланах тӗрлӗ ыйту ҫуратать. Управляющи компанисем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламанни е тӑкаксемпе тӳлевсем пирки тулли информаци паманни, ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫулсем туманни. Шупашкар администраци ирттернӗ хӗрӳ линире хальхинче те сахал мар ыйту пулчӗ. Вӗсене хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров уҫӑмлатрӗ. Кременски тата Ашмарин урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта пурӑнакансем ҫӳп-ҫап контейнерӗсене картапа уйӑрманни пӑшӑрхантарать. Кун пирки вӗсем Южный управляющи компанине пӗрре мар пынӑ-мӗн. Усси пулман. Калаҫнӑ май управляющи компани пухусем ирттерменни паллӑ пулчӗ. Мӗнле ӗҫ тунисене хут ҫинче ҫеҫ кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене почта ещӗкне пӑрахаҫҫӗ. Герман Александров вырӑна тухса лару-тӑрӑва тишкерме сӑмах пачӗ. Хулара пурӑнакансем ҫӗнӗ микрорайонсенче пассажир транспорчӗ валли ҫаврӑнма вырӑнсем ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ҫулсем тунӑ чухне вӗсене тӳрех сарлакарах пӑхса хумалла. Хула ертӳҫисем кунпа килӗшеҫҫӗ. Паян, шел те, ҫӗнӗ микрорайонта ҫулсем тӑвассипе икӗ ҫула яхӑн кая юлса пыраҫҫӗ. Герман Александров палӑртнӑ тӑрӑх, лару-тӑрӑва лайӑхлатмалли майсем шыраҫҫӗ. Кӑҫал, калӑпӑр, Айки тата Фучик урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ҫул унки тума пуҫлӗҫ. Ун чухне Богдан Хмельницкийпе Фучик урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта хальхи пек пӑкӑсем пулмӗҫ. Телефонпа шӑнкӑравласа ҫитнӗ тепӗр ҫын вара тӑлӑх ӳснӗрен кӑҫал тӳлевсӗрех хваттер илнӗ. Куншӑн вӑл ҫав тери хӗпӗртет. Анчах ун пӗр ыйту пур. Хваттере приватизаци тума юрать-и? Саккунпа килӗшӳллӗн юрамасть, вӑл ҫурт-йӗр фончӗн харпӑрлӑхӗ. Анчах хӗр ӑна патшалӑхран тара илсе пурӑнма пултарать. Ҫакна валли ҫурт-йӗр фончӗн управленине каймалла. Ҫакӑн йышши тӳрӗ линисем чӑнласах хӗрӳ иртеҫҫӗ. Халӗ акӑ коммуналлӑ тӳлевсем улшӑннӑран халӑхӑн каллех ыйтусем ҫураласси куҫкӗрет. Специалистсем вӗсене хуравлама хатӗр. Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче сакӑр сехетрен 12 сехетчен 23 50 42, 13 сехетрен 15 сехетчен 23 50 62, 15 сехетрен 17 сехетчен 55 30 01 номерсемпе шӑнкӑравласа уҫӑмлатма май пур.